Karakory jiaby, Lily Cedric, rappeur dia andapa. Misy koragna kely mahakasiky ny rap. Nisy groupe ne tamin'ny Facebook, nisy fifamaliana kely mikasiky ny rap. Ny hoe ny rapin'ny avy anivon-tany zegny volagnin-jare tao, tsaratsara mivôlambolan-draha kokoa tsy zay rap le avy amin'ny sisin-tany. Dia zao amin'izay izy le tegna marqué-njare taminazy Shadow Banks, le rappeur avy Tamatave io, mahay mirapy be. Tsy raha Shadow Banks, Dijo, Fabs, Browns, sy ny maro feke presque sisin-tany zegny. Tsy de misy, tsy mbo hoe magname torohevitra tsara olo zegny rap fa juste oalaoala tsisy raha takom-piano volagnin-jare taminazy. De raha koraniky raha maromaro hely fô. Raha koraniky ny rap de mazava ho azy le rap efa hetsika le tamin'ny voalohany karazagna violent. Le rap zegny. Le rap zegny karazagna le raha hoe violent. Tsy la mozika kotra karaha la mozika hoe karaha la mozika zay firegnitsika regny. Le rap zegny somary hafa hely, somary jojolojolom-boto zegny le zegny tegna le agnatin'ny rap. De nasanjare resaka tamin'izy koa le hoe zare tsy mivôlan-draha, le rapin-jare tsisy raha koragniny, tsisy ino, le raha azombavan-jare de volagnin-jare fogna. Izy zegny karazagna le hoe amin'ny rap malôha raha za manokagna, izy zegny karazagna hoe mise à jour, misy mise à jour. Le taloha zegny tamin'ny année 90 ohatra tsisy drill. Mbola tsisy drill tamin'izegny. De nivoatra mahay, ohatra amizao zegny misy drill, dika zegny mahay mivoatra. Ia. De magnaraka izy zegny izy lagny teo misy mise à jour, fa izy zegny samby amin'izay mahay tiany agnanaovany le rapinazy. Ohatra hoe zare anivon-tany zegny presque tia boom bap, karaha za tia boom bap. Fô kory edy ohatra hoe Tamatave ohatra tia drill, tia trap karaha trap zare Atlanta, New York regny. Tia karakaran'iregny. Izy zegny samby amizay tiany agnanaovana azy zegny malôha edy e, voalohany. Samby amizay tiany agnanaovana azy. Le faharoa koa amizay le hoe le resaka fivôlan-draha zay rapin-jare, rapin-jareo presque mifôntry be ndavam-pako izy koa raha edy anjoro dirana. Fô raha tsy azoko hoe izy io zegny karazagna tia contre zegny. Ohatra jereo ohatra ny Fabs Browns, zay rappeur tia style hafahafa hely izy. De iarahantsika mahita fa style-nazy somary hafa hely. Izy io zegny le tegna tsara bôka amile resaka raha mikasiky lamoziky, tsy handeha hagnano copie fa samy miezaka hoe magnaboaka zay maha izy azy. Ohatra ny Fabs Brown zegny tsara raha aminahy manokagna tsara ninazy satria mbô miboaka zegny le tegna maha izy azy magnantoa zegny karahan'igny zegny maha izy azy. Karaha zegny koa hoe ny 16 BMC regny, karahan'igny tsara. Izy koa za tsy rabefa satria zegny indesin-jare hoe zare zegny afaka mi-s'adapte amizay rap satria izy io zegny afaka natao hoe mivôlan-draha zegny le rap, mivôlan-draha karaha atao hira aby jiaby zay motiver olona regny. De afaka atao karahan'igny fa izy io zegny zegny samby olo amin'ny espirikanazy. Aza misy kefankalefaka ohatra ny Shadow Banks zao, igny merina tsy rap star marigny. De igny zegny fahitavako azy izy zegny tegna hoe
agnaty fônazy marigny zegny le fitiavany rapy. Tegna agnaty fônazy zegny fitiavany rapy satria laha izy misy interview-nazy zegny zaka tamin'ny activé io, hitako izy hoe vilagny tegna sarotro aminahy izy magnano clip izy. Sarotro aminahy izy zegny mitady raha luxe, tegna marigny. Karaha ohatra hoe izy koa aminahy zegny, za zegny mbô karakara izy. Sarotro le manao clip-ny rapy raha ohatra hoe izy koa tegna rapy fa izy koa hiaigna amin'ny zava-misy ndraiky izy mora. Io koa afaka clip afaka ataonao amin'ny téléphone fô izy mbô mitady raha luxe. Tiany zegny izy mbô afa-po amin'izay raha aboakany. Izy afa-po dia ilay mpankafy koa afa-po. Dia ohatra hitako hoe izy zegny tegna miboaka zegny le style karaha zegny miboaka zegny le style rapy karaha nataony karaha ohatra hoe tiako karaha ohatra za mizaha live-n'ery zao Miles sy Meek Mill sy tariny. Ohatra za mizaha live regny za koa mizaha live ningahy tiako be. Fô ohatra ny DJ izay mpirakaraka aminazy. Ohatra igny tsy problème tsara zegny le izy e. Tegna tiako za mpankafy rapy mbola tsisy ilay olo aliko aketo. Za zegny sady tia mitandregny zareo avy anivon-tany sy zareo avy amin'ny sisin-tany. Dia karaha zegny izy zegny. Le rapy zegny. Raha izy koa na za fô za karaha ohatra Shadow Banks izy le rapy zegny tegna hitako sarotro fanaovana clip fô izy koa atao simple atao vitavita fô mety malaky. Fô izy zegny ndraikindraiky antegna tsy afa-po. Dia tegna tsara zegny antegna mbô afa-po amin'ny zavatra ataon-tegna. Ia. Dia mariky an'izareo koa hoe karazagna hoe le fahitavako amin'ny resaka boom bap, tsara le boom bap. Ohatra za zegny tegna le rapy zegny, boom bap zegny tegna tiako. Zegny ndraiky edy e. Fô za ndraiky tiako mitandregny trapy sy rahabe le rythme rapy zay tafarafaha-tiako. Presque tiako aby regny. Fô izy zegny le raha zegny misy mise à jour. Mise à jour mivoatra fô an'igny zegny le rapy zegny fahitavako azy fô tsy raha hoe izy koa parole. Nareo anie tegna misy parole be nareo anivon-tany e. Tegna le hitako misy parole be. Fa izy karaha hitako hoe tsy hoe za zegny tsy hoe tsy tiako zareo fa misy grave be. Grave be zegny le fomba style fanaovan-jareo rapy dia izy ndraiky tiako fô satria le rapy zegny mbola tsisy aliko hatreto. Rappeur zay tsy tiako zegny amin'ny tanàgna any amin'ny tantaran'ny hip hop mbola Puff Daddy. Puff Daddy zay rappeur tsy haiko R&B tsy haiko zegny tsary tiako hirana monko za koa nahay tantarana be rapy za tsary tia hirany laolo igny. Raha tsy itiavako azy za zegny tsy dia tia tsy hoe za tsy tia R&B fa tsy dia tiako zegny tsy tiako zegny feky zegny tegna izy. Mbola igny olo dia olo tsy tiako amin'ny resaka rapy. Dia karahan'izany. Dia maro zegny amin'le rappeur eto Madagasikara, maro izay tegna mbô magnano fô tamin'ny Lokimba tsy haiky ino Move ni-publier Lokimba rappeur fô izy zegny zay raha zegny sur réseau tsy voatery ho hita avy zegny tsy zareo zegny le mpitsara zay ty zany le tegna meilleur tsy zareo capitaine tsy zareo ny coach tsy zareo zany le directeur-ny andeha hagnano rapy hoe hagnano rapy hitsara hoe ity zany tegna mafy ty zany tegna meilleur ty izy tegna champion fa tsy zareo fô izy zegny raha izy koa za manokana samy magnano fô izy fogna le presque ny sasany rappeur presque rappeur tsy dia misy clip. Ohatra hoe hitako magnano ary tegna misy punch ery 160 BMC sy
Yokeny, Kamy, Jimridgy, regny magnano regny fa tsy de misy sara. Satria zegny le hitako hoe za zegny tsy haiko zegny le fidiram-bolan'jare edy e. Fa hitako manaka hitako mihomehy zalahy zegny avy amy le koragna shadow banks. Sarotro magnano clip, tegna sarotro. Izy koa raha clipiny gasy, io tsara clipiny salegy na iny triatriara kawitry mpandeha vody igny, mora vita. Fô izy zegny zay, aza misy fagnambanimbany antsika na amy sisin-tany na anivon-tany fa rapy samby amizay style fanaovany azy. Le rap zegny anareo mivôlagna hoe rap tsy mivôlan-draha rap amy sisin-tany. Le rap zegny tegna marigny hoe violent fa hetsika jiaby zegny. Karazagna le raha violent regny, karakara regny. Fa izy zay, mbô ajanonareko hoe le fagnambanimbaniagna isan'andro agnaty groupe karaha regny. Zay débat Lily Cedric, rappeur avy aty andafy. Big up olo jiaby, big up rappeur Madagasikara jiaby, big up Shadow Banks, big up Sabodaky. Igny meilleur, my favorite singer. Yeah, you know, Kopela bro.